Yo soy Fran Baez, yo soy dominicano y ahora vamos a tener una experiencia caribeña con mi amigo Juanita y su grupo. Vamos a hacer algo que llamamos la música del futuro. Primero yo voy a empezar con este poema que se llama Autorretrato. Dice: rodea el año y medio por las escaleras hasta el segundo piso. A los 6 casi me ahogo en una piscina. A los 7 me arrastró la corriente de un río. Me golpearon con un palo, con la culata de un fusil, con una tabla. Me propinaron un codazo en la cara y otro en el estómago. Rodillazos, machetazos, fuetazos. El perro del vecino me mordió un brazo. Me cortaron una oreja haciéndome el cerquillo. Noqueado, abofeteado, calumniado, bucheado, apedreado. Perseguido por sargentos en motor, por 2 cobradores, por 10 mormones en bicicleta, por muchachas de Herrera y del 13. Me han atracado 30 veces en carros públicos, taxis, voladoras a pie. Alguien me dio un aventón y me dijo, I am gay. Me robaron un televisor, un colchón, 6 pares de tenis, 4 carteras, un reloj, media biblioteca. Se llevaron varios manuscritos y cometieron plagio. Con lo que me han robado pudieran abrir una compra-venta en los Prados. Me fracturé el brazo derecho, el anular, la cadera, el fémur y perdí 4 dientes. El hermano Abelardo me dio un cocotazo que todavía me duele. En la fiesta de graduación me cayeron a trompadas y botellazos. Luego publiqué un libro de poesía y una vecina lo leyó y escéptica dijo que era capaz de escribir mejores poemas en media hora y lo hizo. Accidente con un burro en la carretera, intento de suicidio en cabaret, taquicardia, hepatitis, hígado jodido. Satanizado en Europa del Este, pateado por mexicanos en Chicago, en Montecristi. Una mesera me amenazó de muerte. Ahora mismo clava alfileres en un muñeco idéntico a mí. Los vecinos sueñan conmigo baleado. Los poetas con dedicarme elegías. Otros con rociarme gasolina en la cabeza y arrojar un fósforo y ver mis rizos en llamas. Otras con llevarme a la cama. Y hace semanas un policía me detiene y me pregunta si yo no era el poeta que había leído poesía aquella noche. Y le digo que sí. Y el policía dice que son buenos poemas y hace una reverencia o algo así. Mi amigo decidió que no iba a escribir más en dirección a su casa, tarde en la noche, cuando se dijo que no más, que ya no es necesario. Que uno sencillamente puede dejar de escribir y renunciar, como uno de esos árboles que en primavera se niegan a que sus hojas broten. Y eso hizo mi amigo. Decidió que no iba a escribir más. Y que cuando le viniera el impulso, lo iba a ignorar. O mejor aún, iba a aprovechar esa energía para hacer otra cosa, como caminar. Y eso hizo. Se puso a caminar por Manhattan. Y cuando le preguntaron hacia dónde iba, él respondía que caminaba hacia el silencio. Y bueno, el silencio no existe. El silencio es una metáfora. En un experimento, John Cage demostró que no existe el silencio. Se metió en una cámara a prueba de sonido y se dio cuenta de que en todo momento seguimos escuchando
el latido de nuestro corazón o la circulación de la sangre. Es decir, que nuestro cuerpo es lenguaje. O mejor aún, que el lenguaje es vida, pero a mi amigo esto no le interesa y sigue caminando en busca del silencio. Y pronto hundirá sus zapatos en la nieve y avanzará como si fuese el primer explorador que alcanza las regiones del silencio. Y los copos de nieve caerán cada vez más rápido, como queriendo sepultarlo. Y sus pasos en la nieve resonarán, al igual que sus versos, que solo cesarán cuando alcance el silencio. Y la nieve borre una a una sus huellas y su cuerpo, y la ciudad blanca como una hoja de papel. Miras en espejos, en vitrinas, tomas pastillas, te quedas en calzoncillos escuchando la lluvia que cae en la oscuridad, te cortas las uñas, te afeitas, le tienes miedo a los terroristas, a andar borracho, al sida, al cáncer, al hígado, al tiempo, al reloj que avanza. Las manos que sostienen este lapicero cada vez son más viejas, los huesos crujen y los dientes castañean, y este pelo lo arrastrará el viento al igual que arrastra las hojas que caen de los árboles. Cocinas, espías, vecinas, despiertas en una habitación desconocida, sin nadie a tu lado. Cantas solo, se te congelan las manos. Esperas en una parada sentado, de pie en un ascensor, en un cine. Peces se te meten por los oídos y se te salen por las narices. No tienes dinero para taxis, no tienes teléfono. Eres un madero flotando en el lago. Te duermes en el último vagón del metro. El alba helada te encuentra en porches fumando o avanzando por barrios polacos, por 90 Feet Dan Ryan, por Oak Park, por Belmont, frente a la escultura de Picasso, por librerías, gasolineras, rascacielos. Debajo de puentes, muelles, calles, callejones, círculos del infierno, escaleras eléctricas, miradores, caminas como la sombra de un poeta griego olvidado. Mira señales, letreros, descuentos, personas entrando y saliendo, la nieve cayendo sobre el lago gris y petrificado como una postal. Gaviotas arrebatando sombreros, un melancólico paisaje, unos ojos, un mapache, una taza de café humeante a las 3 de la mañana, y te pones a hablar solo y le gritas a alguien y no responde. Y piensas en el vacío que dejan las lágrimas. Piensas en lo que no hiciste y lo que hiciste. Piensas que la vida es esto. Y te quedas mirando la mano preguntándote, ¿esto es una mano o no es una mano? Te pones una caja en la cabeza y fumas un cigarro. Te encoges de hombros, caminas hasta que te salen callos. Los cuervos se quedan mirándote cuando te sientas en los parques. La cajera del supermercado te odia. Los poetas te invitan tragos las 24 horas. Pegas el oído en la pared y te esfuerzas por escuchar el latido del silencio, pero no hay silencio de ese lado. Te pones un gorro, una bufanda, un abrigo y sales. Pasas bares, cementerios que visitas sin conocer a los muertos. Pasas hospitales, la banda municipal con sus obesos músicos sudando y cargando los instrumentos. El hormigueo de gente y gente fluyendo por tiendas y tiendas con fundas y papeles. Ríes con una rubia que le faltan los dientes. Caminas sobre los rieles con los ojos cerrados. Tocas ascensores, timbres, puertas. Ves la nieve caer frente a la ventana con un gato en los brazos. El viento agita las aguas heladas del lago. El viento de Chicago que algún día arrancará de cuajo los edificios con sus luces encendidas y los mandará junto a las casas y los carros y los trenes y los teatros y a Dorothy de vuelta a Oz. Caminas bajo la luna, la nieve, la niebla, pisas huellas ajenas, respiras, criticas, te rascas la barba y aguardas por el bus de las 11 bajo la nieve que cae y cae hasta cubrir
las calles y los edificios y Chicago y la noche. Epístola para Walt Whitman. Querido Walt, te escribo para contarte cómo tu barba ha inspirado a mi generación más que tu poesía. Estoy en el futuro observando una foto que tomaron en 1979, cuando yo tenía un año y mi papá tenía 31, y donde este me carga detrás de un retrato tuyo. Mi papá tiene una barba rala y tú tienes tu poderosa barba whitmaniana. Y ahora que el tiempo ha pasado, comprendo que era una premonición de que yo también acabaría con barba. Me la dejé crecer hace unos años. No fue nada planificado. Fue creciendo así como una hiedra que crece misteriosamente en el patio. Y creció en mi cara y fue bien recibida en una época en quienes se dejaban la barba eran talibanes o terroristas. Pero yo la dejé que siguiera creciendo. Y entonces cada vez más aparecían barbudos. Y llegaron los hipsters con sus bigotes y sus barbas. Las cosas inmediatamente cambiaron. Y los barbudos se pusieron de moda como en el Medio Oriente. Y a nadie más le volvieron a vocear terrorista por tener la barba larga. Ya que ahora con una barba lucías cool. Y hasta los policías y las mujeres se las dejaban. Y en los aeropuertos no volvieron a verme raro. Y en migración me dejaban pasar sin cuestionarme de más y sin llamarme Osama. Ahora de cada dos hombres hay uno con barba y cada vez que veo un barbudo con una mujer hermosa de la mano, siento que el mundo va por buen camino. Y sé que este asunto de la barba ha molestado a los lampiños que no saben qué hacer. Y están los bigotudos que no se quieren quedar atrás. Y que han empezado a dejarse crecer la barba y juran que siempre han sido barbudos, como si uno no se diera cuenta. Los he visto paseando en bicicletas, en picnics, tomando té y galletas, paseando perros y jugando con gatos. Los he visto temprano en las mañanas de pie en sus baños, aceitando y peinando sus barbas. Querido Walt Whitman, he visto el puente de Brooklyn al atardecer, lleno de niños con barbas largas como la tuya. Y a veces pienso que fue a ellos a quienes te dirigiste cuando escribiste los versos de Cruzando en el Ferry de Brooklyn. Y que quizás esa vez tuviste una visión profética y alcanzaste a verlos a todos ahí arriba con sus barbas paseándose en el puente de Brooklyn, que por cierto también era parte de la visión, ya que en esos días el puente tampoco existía. En la Biblia no aparece nadie fumando. Pero ¿qué tal si Dios o los que escribieron la Biblia se olvidaron de agregar los cigarros? Y en realidad todas esas figuras bíblicas se pasaban el día entero fumando, al igual que en los 50, en que se podía fumar en los aviones y hasta en la televisión. Y yo imagino a todos esos gloriosos judíos llevándose sus cigarrillos a los labios y expulsando el humo por las narices en lo que aguardan por sus visiones o porque Dios les hable. Imagino a David tocando el arpa en un templo lleno de humo, a Abraham fumando cigarro tras cigarro
antes de decidirse a matar a Isaac, a María fumando antes de darle a José la noticia de que está embarazada. E incluso imagino a Jesús sacando un cigarro de detrás de la oreja y fumando para relajarse antes de dirigirse a las multitudes reunidas en torno suyo. Yo no soy un fumador, pero a veces me vienen ganas y fumo, como en este instante en que miro la lluvia caer tras la ventana y me siento como Noé cuando esperaba que pasara el diluvio y se la pasaba de arriba a abajo por toda el arca buscando dónde había puesto esa maldita cajetilla. Soy la Marilyn Monroe de Santo Domingo. Tengo 6 pies, 4 pulgadas. 2 pulgadas más cuando uso tacos. Tengo un lunar en las nalgas. Salgo con poetas de los 80. Salgo con chiriperos, guachimanes, modelos, ingenieros, artistas plásticos, levantadores de pesas, abogados rubios, funcionarios, toleteros, parqueadores de carros. Soy asiduo al bingo. La que se mete en la cartera sus hojas de hierba y se pierde en la nada. La que bebe en las paradas, la buscamacho, la pitoniza, la mega poeta. La que llora al final de la película sin que nadie la abrace. Soy monstruo que menstrua. La que se sienta en las barras a beber, se ajuma y le pone cara de asco a todos los cueros y le quema las falditas con los cigarrillos cuando pasan. La que quiso secuestrar a Anthony Ríos, la que se inyecta hormonas en las piernas, soy la chicholina, soy Tiresias, la que escribe en cuera, ese mujerón que los espejos de los moteles multiplican cuando lo ponen en 4, la que se siente en el último banco de la iglesia con un ojo morado, Miss Boca Chica, 1994, esa que fuma en el malecón mirando los barcos con luces encendidas, la estudiante de segundo semestre de enfermería, la rubia que maneja ambulancias, onzas, voladoras, patanas. Soy la Marilyn Monroe de Santo Domingo. Soy la Marilyn Monroe de Santo Domingo. No, no, eso sigue ahí. No me lo había muchado, no tenía dinero con qué. Así que un día pensé en hacer recitales para recolectar dinero y hacerme la operación. Me acuerdo que pasaba en una canasta como en las misas y yo me paraba ahí en el escenario, pim pum, la Marilyn Monroe de Santo Domingo, leyendo mis versos y agradeciendo los aplausos. Gracias, amigos poetas. Gracias, señor ministro de Cultura. Muchas gracias. Me sigue una turba con piedras. Me apedrean en la mella, me apedrean en los car wash de San Isidro, los mameyes, de las Chales y de Villamella, detrás del estadio Quisqueya. Me golpean, me vejan, me vocean, me dan una salsa. Se echan arriba de mí 1-1. Yo me he perdido, no estoy aquí. Repito, yo me he perdido y no sé cómo encontrarme. Ando por los 4 puntos cardinales buscándome en procesión con todas las que fui y con las que seré y con las que no he de ser.
Duermo en camas de hospitales, pensiones, moteles, parques, tomo duchas, muchas duchas. El tinte me resbala por la cara y por el maquillaje. Siento que me voy despedazando y que los pedazos de mí van cayendo uno a uno, llevándoselos el agua que va cayendo de la ducha y llevándome hasta el desagüe. Heme ahí en la cola de un 70, bailando con tres hombres en un patio, caminando con un taco doblado, masajeando turistas italianos, sentada sobre mi maleta, pidiendo bolas en un cruce. Se paran dos en un Toyota, el que maneja me dice: hola rubia, mi amor, ¿para dónde tú vas? Yo respondo: go LA, all the way down to LA, o sea, Los Alcarrizos. Me dejan 13 kilómetros más allá, camino al otro lado de la pista y ellos se quedan ahí mirándome hasta que de este lado se para un camión de leche rica y me monto. Despierto en Puerto Plata, tengo visiones en Azua, veo al Papa bailando salsa, veo iglúes en Jaina y los Tres Brazos, esquimales en Colmados, pingüinos en Mao, San Agustín con las pestañas de Charitín, ovnis abduciendo senadores y diputados. Soy la Marilyn Monroe de Santo Domingo. Soy la Marilyn Monroe de Santo Domingo. Viajo a Nueva York con un pasaporte falsificado. Marilyn Monroe caminando de nuevo por la Quinta Avenida. Marilyn Monroe con una barba de tres días. Desayuno en Tiffany's, bebo champán en limusinas. Corro por mi vida en Corona, toco el acordeón en una esquina. Peleo en Soho, lloro frente al Hoxton. Recito en el New Yorican Café. Decimeros, poetas y raperos me lanzan ramilletes de flores. Firmo autógrafos, reparto besos. De repente las puertas estallan. Los de migración me esposan, me empujan mientras el público los abuchea y arroja botellas. Suenan disparos, ellos me deportan. Soy la Marilyn Monroe de Santo Domingo. Me depilo entera, me empolvo, me maquillo. Me pongo un abrigo de pieles, lista para el próximo recital. Soy la Marilyn Monroe de Santo Domingo. Soy la Marilyn Monroe de Santo Domingo. Soy la Marilyn Monroe de Santo Domingo. ¿Qué se va a hacer? Tu verdadero nombre es Santo Domingo, pero respondes cuando te llaman Nueva York chiquito y hasta te empinas con tus edificios. Tus brazos y tus piernas son las avenidas y los puentes que se extienden como ríos. Pego el oído en la noche y oigo tus rabietas de niño. Me asomo al balcón y desde aquí parado noto cuánto has crecido. Algún día conocerás a Nueva York. Nueva York es tu padre, del que todo el mundo habla, pero al que nunca has visto. Nueva York te envía la manutención, porque quiere que crezcas grande y fuerte, como tu hermano, San Juan de Puerto Rico. Pero tú no entiendes esto, y solo quieres berrear hasta dejarnos sordos. A veces el humo de las fábricas y las plantas se te mete por las narices y los ojos, y te pones a toser y a gritar. ¿Cuánto quisiera arrullarte y dormirte cantándote New York, New York, a la manera de Frank Sinatra? Pero no soy ese Frank, y apenas tengo estas palabras para apaciguarte, por lo que sigue llorando. Ponte de pie y sacude estos barrotes, ninguno de los dos puede evitarlo. Yo tus gritos y tú esos barrotes que forma el mar y que te impiden escapar. Do
mitad de amor ahora. Se abrazan, se quieran, se... Yo he tratado de escribir un poema de amor, pero los poemas nunca dicen lo que uno quiere decir. O puede que digan exactamente lo que uno quiere decir. Y lo que no sabemos es qué es lo que tratamos de decir. Si digo tú, me refiero a ti, pero cuando escribo tú, ya no me sigo refiriendo a ti, sino más bien a un tú platónico que tiene que ver más conmigo que contigo. Cuando Quevedo no lograba escribir un poema de amor, se exasperaba y se subía en los campanarios de las iglesias y le arrojaba piedras a los que iban a misa. He escrito poemas de amor durante toda mi vida y he fracasado. Sobre todo, he escrito poemas de amor cuando no tenía a quien escribirle poemas de amor. Las recepcionistas y las masajistas se saben de memoria mis poemas. Las viejas con quienes juego bingo lloran con los lentes puestos recordando mis poemas. Los poetas seducían muchachas y las inmortalizaban en sus versos. Sin embargo, ¿cuántas Claudias hemos olvidado? ¿Cuántas Julietas? ¿Cuántas Margaritas? ¿Cuántas Crisilandias? Las muchachas ya no creen en los poemas. Y si se acuestan con poetas es porque se han quedado jamonas o porque los psicoanalistas están caros. Y se acuestan con todos los poetas excepto conmigo. Esta noche todos los poetas han ligado y tienen entre sus brazos muchachas desnudas mientras yo escribo solo en medio de este cuarto. Todos los poemas de amor son irreales. Los poemas de amor que el poeta escribe intencionalmente irreales son los más reales de todos. Lucian Blaga escribió que las palabras son las lágrimas de los que quisieron llorar y no pudieron. Y esto es todo lo que tengo que decir. Encontrarte tuve que enjaular a la bestia, mudarme a una ciudad del norte, verter sal sobre la nieve de la escalera, alimentar un gato, temer a la noche. Visité Nueva York y miré abajo desde el Empire State. No estabas, no eras la que corrías en la estación de tren como las películas románticas. No eras la que se tragó la niebla en el downtown, ni la que flotaba en el Osama, ni siquiera la que soplaba los dados en un casino de Las Vegas, Nevada. No fuiste la que me dejó esperando en un parque, ni la que amenazó con matarme empuñando una tijera. No eras Marina Svetayeva colgando de una cuerda. Te esperé en un apartamento donde las ardillas entraban y secuestraban mi poesía. La luna, la nieve caía tras las ventanas. La luna en el firmamento tosía. ¿Dónde está? Le preguntaba a las meseras que pasaban sin hacerme caso. ¿Dónde estás? Preguntaba cortándome las manos y dejándolas caer desde un puente en Chicago. ¿Dónde está? Preguntaba como aquel hombre en el 20º piso de un edificio que se quema, como Baudelaire sentado en un banco de París al amanecer. No estabas en la playa mientras las olas le susurraban tu nombre a la arena. El sol brillaba y una gaviota pescaba con torpeza el zapato de alguna suicida. Pregunté por ti con un cigarrillo entre los labios, barajando el dominó y temblando, como un árbol depresivo que ha dejado caer todas sus hojas y le da frío. Te busqué en museos y en bibliotecas, en las cuales me dormía y melancólico traducía. Sueño con ella, amada o muerta,
porque la ciudad es demasiado pequeña. Te busqué en un sueño, en un bolero, entre los extras de una película de bajo presupuesto. Te busqué con los ojos cerrados y con los ojos abiertos. Te busqué, mi amor, de esa manera en que Aristófanes comenta que se buscan las dos mitades en uno de los diálogos de Platón. Entonces ahora vamos a hacer una cosa, vamos a convocar al Mar Caribe acá. Yo vengo de la República Dominicana y este poema lo vamos a hacer con el Mar Caribe. ¿Sabe qué, maestro? Traiga el Mar Caribe aquí, como la novela esa de Opio en las Nubes, que tiene un mar aquí, ¿verdad? En Bogotá. Vamos a poner el mejor mar del mundo, que el Mar Caribe. Venga, qué bien. Este poema se llama Breve Conversación con el Mar Caribe. Y se lo dedico a mi hermano Carlos Manuel, que lo vi por ahí. Qué bien, también lo disfruta ese mar. Y dice, te cuento que el otro día conocí al mar Mediterráneo y fue un poco como conocer un actor olvidado. Caminé por el malecón oyendo sus olas que sonaban como la tos de un Joe Pesci asmático. Aunque más que un actor olvidado, el mar recordaba las momias que exhiben en el Museo del Cairo. Nada que ver contigo, Mar Caribe, que esta tarde tienes tanto vigor que parece que vienes del gimnasio. No sé si te prefiero cuando te tiendes manso y reposas como un león en medio de la pradera, o cuando te enfureces y ruges e intentas sodomizar la costa a la manera de Marlon Brando en el último tango en París. Los pelícanos y las gaviotas se te escurren de los dedos cuando intentas atraparlos. Es como si quisieras salirte del lecho, pero tus cadenas te sostienen con tanta fuerza que no te queda de otra que gritar y despotricar. Di la verdad. ¿No te molestan los cruceros con ancianos y toda esa basura que te arrojamos? Te hemos envenenado, contaminado. El año pasado tus costas tenían tantas algas que parecía que en nuestras playas un turista te contagió la sífilis. Yo me dije, esto se ve feo. Y me pregunté si este no era el fin. Pero en vez de mandar un tsunami y desquitarte de nuestras ciudades y borrar del mapa a Miami, volviste a pasear tu rebaño de olas que balaban en paz y en armonía a lo largo y ancho de la costa. ¿Qué más te digo? Eres el mar de mi infancia. Me he pasado la vida descifrando tus palabras. Ambos hemos envejecido, pero a pesar del paso del tiempo, sigo viniendo a este arrecife a conversar contigo con la misma inocencia de cuando era niño, y paseando por tus playas recogí una caracola, me la llevé al oído y tú me hablaste por primera vez. Ahora aprovecho para contarles la leyenda de los poetas de la playa. Un puñado de genios que viven en las aguas haciendo poesía con las olas, escribiendo odas, sonetos y elegías en las páginas del mar.
Ellos no necesitan ir a la universidad, ni trabajar, ni pertenecer a la Federación Nacional de Surfistas. Les basta con tener oído para el océano. Los poetas de la playa reman y se suben en las tablas con disciplina espartana, dispuestos a domar la manada de salvajes y estruendosas olas. Cuando meteorología anuncia un huracán, son los primeros que llegan a las playas. Los bomberos y la defensa civil, con megáfonos, les ruegan que salgan. A los 30, al igual que los poetas románticos, se retiran. Algunos mueren ahogados. Otros son atacados por tiburones y pierden sus piernas o sus brazos. Otros se hacen abogados. Pero créase o no, sus obras perduran. Y noche y día, si uno se acerca lo suficiente al mar, puede escuchar como este, ola tras ola, las recita. Han pasado casi 10 años, y los que se hicieron tatuajes entonces, hoy se arrodillan en las iglesias a pedirle a Jesús que se los borre. A pedirle a Jesús que se los borre. En las esquinas, los que anuncian el fin del mundo se quedan bobos al ver al loco que traza círculos en el barrio como si fuera un filósofo. En el barrio como si fuera un filósofo. Estará explicándonos la teoría del eterno retorno con sus recorridos. ¿No les recuerda al oscuro de Éfeso con su ropa rasgada y sus ojos perdidos? Con su ropa rasgada y sus ojos perdidos. La astróloga explica que las pesadillas son trailers de las cosas que vendrán. Golpean a tu puerta y al abrirla es la stripper que ahora es testigo de Jehová. Que ahora es testigo de Jehová. Acá todo ha perdido su magia. Aquellos resplandores que en las noches pensabas que eran ovnis resultaron ser drones. Que eran ovnis resultaron ser drones. Vestir con frac, sombrero y capa. ¿Quién habrá heredado sus barajas, sus manuales, sus conejitos, sus varitas mágicas? Esas niñas que metían en un baúl, que las cortaban con un serrucho por mitad y que luego volvían a ensamblar. Esas niñas de las que todos estábamos enamorados. ¿Qué habrá pasado con ellas? ¿Habrán engordado? ¿Tendrán nietos? ¿Seguirán creyendo en la magia? Y los muñecos que los ventrílocuos sentaban en sus rodillas, ¿quién los habrá heredado? ¿En qué armarios envejecen ajados, atónitos, callados? Recuerdo un mago que me pidió que agarrara dos pelotitas de hule y que las apretara en el momento que entonara sus palabras mágicas. El truco funcionó y mis manos se llenaron de tantas pelotitas de hule que hasta se me escurrían de los dedos y caían en el suelo. Por supuesto, es un truco barato que conoce cualquier principiante, pero nunca lo he olvidado. Y aún hoy, cuando me deprimen los desastres, las arrugas y los estragos del tiempo, aprieto las manos como si fuera posible sentir las pelotitas de hule que siguen ahí. Que no han caído.
Y le pregunto si piensa que me iría mejor de DJ o como poeta. Y Miguel responde que sí, como poeta. Mi novia también dice que como poeta. El hermano de mi novia dice que poeta. Y una jevita que hacía fila en el cine y que recién conocí dice que como DJ. Las menores me ven más como DJ. Y las mujeres que compran en el supermercado dicen que persista con los poemas. Mi mamá dice que como poeta. El plomero dice que poeta. Los 5 poetas que conozco me dijeron que me iría mejor como DJ. Mi hermana se abstuvo de votar. Y una gringa me tomó de las manos y me explicó que los DJs son criaturas de Dios. Son ángeles, dijo. Mientras hablaba, yo imaginaba a los DJs volando con sus turntables alrededor de Dios, como si fueran mosquitos y Dios los espantara con la mano. Pero bueno, la cuestión es si los poetas y los DJs se pueden conciliar, si pueden ser uno. Es posible escribir con una mano poemas y con la otra pinchar discos. Si se puede ser mitad poeta y mitad DJ. Si del ombligo para abajo soy poeta y del ombligo para arriba soy DJ, o al revés, o quizás que un poeta se convierta en DJ y las noches de luna llena. O quizás estoy exagerando y en el fondo todo DJ quiere ser poeta. Todo poeta quiere ser DJ. Anoche soñé. Hay una fábula en donde un DJ y un poeta caen en un pozo. Empiezan a bucear y a bucear hasta que un hombre se asoma y le tira una cuerda para irlo subiendo poco a poco. Sube al DJ primero y cuando se la arrojan al poeta, este grita que lo dejen abajo. Y el hombre y el DJ así lo hacen, aguardan en silencio y se marchan al rato. Soñé.
Ok, gracias. Pues muchas gracias, Frank. Para nosotros es un, pues es una experiencia muy bonita poder entrar en este tipo de diálogo. Nosotros somos Santiago Botero en el contrabajo y los procesos de ese contrabajo. Enrique Mendoza en la guitarra. Diego Herrera en todos los procesos adicionales que escucharon acá. Y yo que soy Juanita Delgado. Muchas gracias a todos por venir, muchas gracias a la Luis Ángel, Franco otra vez, muchas gracias a Live Festival, a Natalia Guarnizo, a Sergio, a todo el equipo que ha estado acá, a la dirección de la biblioteca, todas las personas que han hecho posible esto que ustedes ven como una propuesta que para nosotros era interesante pues llevar a cabo y afortunadamente la pudimos hacer. Entonces muchas gracias a todos ustedes.